Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan aku Rika. Kali ini aku akan membuat konektor masker yang motifnya seperti ini ya teman-teman. Ini cara membuatnya sangat mudah dan simpel sekali. Adapun bahan-bahannya, di sini aku sudah menyiapkan benang polyester, ini mereknya Polycherry. Lalu ada korek api, gunting. Di sini kalian bisa memilih salah satu untuk memutuskan benangnya nanti. Lalu ada 2 buah kancing, jarum besar, dan hakpen. Di sini aku menggunakan hakpen ukuran 3 dan 4 ya teman-teman. Nanti yang aku pakai yang ukuran 3. Sebelum ke videonya, jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan komen. Nah, langsung saja ya teman-teman. Sebelum kita membuat konektornya, kita menyisakan benang kurang lebih panjangnya segini. Ini nanti fungsinya untuk mengaitkan kancing di salah satu sisi konektornya. Langsung saja kita membuat slip knot terlebih dahulu. Setelah membuat slip knot teman-teman, kita membuat 45 rantai ya teman-teman, atau kelipatan 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 41, 42, 43, 44, 45. Nah teman-teman, ini sudah 45 ya, ini panjangnya kurang lebih 15 cm. Lalu setelah itu kita tambahkan 6 rantai ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah setelah seperti ini teman-teman, lalu kita mengambil single crochet di lubang rantai yang nomor 6 ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6 di lubang rantai yang nomor 6 ini. Kita membuat single crochet. Lalu setelah seperti ini teman-teman, kita membuat chain atau rantai sebanyak 2, 1, 2. Lalu kita membuat single crochet lagi di lubang rantai yang nomor 3 ya teman-teman. 1, 2, 3. Yang 2 rantai ini kita lompati. Lalu setelah itu kita membuat 2 rantai lagi. Lalu kita membuat single crochet di lubang rantai yang nomor 3. Yang 2 rantai ini kita lompati. Nah seperti ini teman-teman jadinya. Lakukan cara yang sama sampai ujung rantai ya teman-teman. Sampai ujung rantai sini. Nah teman-teman, ini sudah sampai ujung ya. Lalu setelah itu kita membuat single crochet di lubang yang ini teman-teman. Di lubang yang kita buat ini ya. Di lubang ini kita membuat single crochet 1. Lalu kita membuat half double crochet. Langsung kita kunci seperti ini. Lalu kita membuat double crochet sebanyak 3 ya teman-teman. 1, 2, 3. Lalu kita membuat half double crochet lagi. Lalu kita membuat single crochet. Jadinya seperti ini teman-teman. Lalu kita membuat single crochet di lubang yang sudah kita buat lagi, yang selanjutnya lubang yang ini. Kita membuat single crochet. Kita membuat half double crochet. Kita membuat 3 double crochet. 1, 2, 3. Lalu kita membuat half double crochet. Membuat single crochet. Nah jadinya seperti ini teman-teman hasilnya. Lalu di lubang sebelahnya kita lakukan cara yang sama teman-teman. Membuat single crochet, membuat half double crochet, membuat 3 double crochet, 1,
2, 3. Lalu kita membuat half double crochet dan membuat single crochet. Jadinya seperti ini teman-teman. Lakukan cara yang sama sampai ujung sini ya teman-teman. Sampai ujung sini. Ini sudah sampai ujung ya teman-teman. Kita membuat single crochet, half double crochet, 3 double crochet, 1 half double crochet dan 1 single crochet. Lalu kita langsung teman-teman, kan ini tadi kita yang terakhir 1 single crochet, lalu langsung saja kita membuat half double crochet, lalu membuat 3 double crochet, 2, 3, lalu kita membuat 1 half double crochet dan yang terakhir 1 single crochet. Seperti ini teman-teman jadinya. Yang paling ujung ya teman-teman, kan 1 single crochet, half double crochet, 3 double crochet, half double crochet, lalu 1 single crochet. Di sini kita nggak perlu menambahkan 1 single crochet lagi ya teman-teman. Kita 1 single crochetnya dari yang ini. Jadi langsung setelah yang ini 1 single crochet, langsung kita membuat half double crochet. Nah, langsung saja kita ke lubang yang selanjutnya teman-teman. Caranya sama, kita membuat single crochet, half double crochet, 3 double crochet, lalu half double crochet, dan 1 single crochet. Nah, jadinya seperti ini teman-teman. Lakukan cara yang sama sampai ujung sini ya teman-teman. Sampai ujung yang sini, ujung sini ya. Nah teman-teman, ini tinggal 1 lubang ya. Lalu kita membuat cara yang sama, single crochet, half double crochet, lalu 3 double crochet, 1, 2, 3, lalu half double crochet lagi, dan yang terakhir kita langsung slip knit ya teman-teman di lubang single crochet yang pertama, yang ini kita slip knit di sini. Nah, jadinya seperti ini teman-teman hasilnya.
kita gunting. Jadinya seperti ini teman-teman. Tinggal kita beri kancing di kedua sisinya. Akan aku beri kancing terlebih dahulu ya. Ini teman-teman, setelah aku beri kancing di kedua sisinya, detail motifnya teman-teman sangat cantik sekali. Kalian yang ingin membuatnya, ikuti terus videoku ya. Dan jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan komen. Apabila ada salah kata dalam pembuatan video ini, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.